Аса қызыл серияның юзуне инсайт автоматик зондыны тұшырды. Оның әсас мақсады Марс мантиясы ве қабу құрылышыны огренмек үчін 5 метрлік тешік бұрғыламақ. Үч-хүч бұсенінің майыс айында Калифорниядан ұчырылған еті бұ вақыт девамында. Тәтқиқат зонды тәзминен 500 миллиард километрлік месафені кечті сонки 20 ел ішінде бұ НАСА Марсқа тұшырген 4-інші модульді.